Risau lai Singkarak kotonyo tinggi. Nan sumani mandadok dulang cupak di kaki Gunuang Talang, kasuok ranah batu banyak, di sinan kampuang jo nagari. Awan bararak den tangisi, badan takulai samo surang, sakik ndak kama ka batenggang, utang tabai lansai ndak tuan den. Co iko bana parasaian Abak Imar ei. Co iko bana parasaian Abak Imar ei. Ah, hai. Rancak-rancak cewek. Musim corona kini ko, takuruang dalam rumah, ndak bisa manga-manga. Manyapo bini se tak buliah, manyapo bini ndak jo buliah. Oh, jalan nan sampik kini lah lapang, pasa nan rami kini lah langang, urang manggaleh kini tauncang, anak sikola lah libur panjang, urang rantau ndak bisa pulang. Iduik bak cando diak di dalam kandang, mato lapeh kaki taingkang, lah ditinggaan sawah nan jo ladang dek ulah corona, hana manyarang mati ei. Mari kito corona, kito hadang dek, oh, basamo-samo dek pi ei. Oh, co iko bana maso itu, ndak dibilang ragang kok kini. Oh, marasai uda dek pi ei. Didaguak kopi ko saketek lalu, ah. Assalamualaikum. Bunyi anjiang takapik. Manga lecet? Kopi. Tu apo tu? Raso e, raso e. Oh, raso kopi bantuak tu. Nikmat gitu. Nikmat. Ciek je kopi ni dah leh. Dah minum? Tu nanti, Aia banda banyak ah. Aia banda basuruah minum. Lecet basiu-siu bantuak tu malanggar aturan. Ambo dari jauah tadi tadanga. Barabab lah, badendang lah, beko rami urang datang kamari. Samantaro pamarintah manerapkan ndak buliah bakumpua. Eh, danga ambo ngecek. Lah, alun nyo lai. Ndak tadanga ambo ngecek. Apo? Indak buliah beko basiu-siu rami urang kamari, barabab-rabab rami urang kamari. Sia malarang? Pamarintah kini ko mah ndak buliah virus-virus corona ko. Jarak harus sameter. Nan basiu ambo sorang, nan barabab ambo sorang, manga dang kamari? Yo dek tadanga, ko dibawo lo nan lain masyarakat kamari. Itu tadanga nak tibo nak urang kamari tu apo salah, eh? Tu bakumpua rami-rami. Ya. Ndak berang, kanai berang awak dek pamarintah. Mukasuik dang? Kini ko dek virus corona ko urang dilarang bakumpua-kumpua basamo, karumun-karumunan ndak buliah. Corona tahun bara? Bara nyo lampehan? Tahun bara tu. Panyakik virus corona ko ah. Ndak urang manjua oto corona tu. Oh, virus corona. Virus corona. Ndak dapek berita, Cek? Ndak. Tadi tu dapek si berita rabab, Cek, tadanga. Oto corona nyo? Ndak, virus corona. Ndak. Apo lah tibo di ma corona ko dang? Corona ko lah sadunia mah. Lah manyarang. Ndak ado rencana nyo ka pai ka Indonesia? Lah banyak di Padang se lah banyak. Kini ko lah tibo di ma, eh? Nyo tadi lah di Katapiang nampak tadi, di daerah Katapiang. Nyo bajalan corona ko ndak? Tabang lah, tabang-tabang. Hah? Tabang-tabang, berterbangan. Ndak buliah tasentuh bagai. Jadi, Adang kamari tadi dek mandanga rabab tadi, dek mandanga dendang tadi tu. Iyo. Jadi, takuik Adang bakumpua-kumpua beko dek masalah virus. Virus corona. Oh, nyo lewat angin tu apo baa sentuhan? Apo macam awak danga berita lewat angin bisa tersentuh bisa, yo, menular. Manular. Yo, kecek urang kan ini jarak harus sameter bantuak awak. Ini jarak sameter. Oh, itu Adang ndak basalam tadi? Yo, ndak buliah salam-salam, ndak buliah. Beko ma tahu virus ado di tangan Lecet. Itu sumarak-sumarak ai kini urang anu tu mah. Kok harusnyo kini ko, cek, awak harus pakai masker. Masker. Pakai masker tutuik muncuang. Ba makan minum. Makan buka. Kalau bajalan awak pai batamu pakai masker. Pakai masker. Pakai masker. Berarti tu sangat babahayo, mana? Bahayo, Cek. Banyak urang mati di mah. Kok takadang ko, kok dapek kanai ko langsuang masuak, mana? Bagus. Yo, mangkasih langsuang masuak ka rumah sakik tu, ah. Ah, iyo tu, kalau lah sakik tu positif. Yo, sebab urang kalau nan dulu kanai corona ko, urang nan gadang-gadang badan. Kalau dicapek kanai tu. Kuruih ambo, untuak ambo ndak. Oh, dang kuruih. Yo. Tambah parah kanai mah. Tambah capek kanai. Tambah capek kanai. Pi lah agak rancak badan kini. Ba tu? Lah fitness. Fitness patang lai ikuik fitness. Iyo lah, agak mulai naiak bau. Lah. Bau ni. Kalau fitness ko, ah, naiak. Otot awak ko, ah. Otot. Pi dah sajak fitness lah mulai naiak bau tu, mati se lai. Minum kopi se lah. Ya, minum lah. Itu nan awak takuik-takuik kini, dang, masalah corona ko, yo sumarak bana kini, dang. Itu mangkonyo dianjurkan dek pamarintah, bako urang lah manyampaian ka awak, iyo, di dalam rumah awak. Ah, kalau di dalam rumah, baa kalua? Itulah, Cek. Kini kalau bisa lah, Cek, manyampaian nak. Ambo lah kan lah bara minggu buliah lai, Cek, ampiang 3 minggu. Di rumah? Ndak buliah kalua. Baa makan? Itu nan dipikian. Ah, baa bisa lah, Cek, magiah bantuan untuak ambo, samantaro ambo ndak buliah kalua rumah. Tolong lah, Cek, agiah bantuan. Ambo se kadang makan, kadang ndak. Ah, kama awak minta. Ukuran makan jam 12, jam 4 alun tantu makan. Kama awak ka mangadu? Patang ko dapek lo ambo saran. Cek, solusi dari tim apolah, antah tim medis dari corona mah. Ya. Nah. Ceknyo balanjo di pasien, diirit-iritan, biaso batanak sagantang, sakali kini buek tigo gantang. Kini ko urang rumah ndak batanak doh. Oh, diirit-iritan? Bukan irit lai, nan ka ditanak ndak ado lai, Cek. Nan ka ditanak ndak ado. Nan ka dimasak pun ndak ado lai. Awak butuh jo makan. Awak butuh, samantaro awak bakarajo kini dapek sahari kini untuak masak bisuak. Ah, kini lah 3 hari ndak karajo. Jo ka dimasak. Iyo, tando awak iduik sumbarang makan se lah, kok nampak, ah, nan lalu makan. Awak kuno iyo iduik mah, ndak baa mati lah awak. Kok tagak. Lalu koncek-koncek makan. Iyo, koncek makan tu baa lai. Pado mati awak dek corona, koncek dia lah, itu kan iduik jo awak. Kalau makan koncek kan iduik jo awak. Nan ciek lai manusia model dang, yo sumbarang se lo makan ajo. Itu ndak solusi tu. Kalau itu ndak solusi. Kadang minta saran tadi. Minta saran, minta usul bantuan ko, kalau dapek, cek kan, pado. Ya, kini kan pemerintah lah manganjurkan, oh, kalau sia yang lampunyo 900, dapek bantuan saparo. Tapi ka yang 1000 dayanyo 300 ndak dapek doh. Tu lampu, cek. Iyo. Kalau dapek makan lampu, makan. Ah, tu yo ndak dapek solusi, ah, rancak tu. Kini ko, cek, pilih urang, cek, lah, pilih ambo pribadi kini ko, ah. Ambo lampu bareh, cek. Diagiah lampu tu diagiah bareh, cek. Bialah ndak tak lampu, asal lai bareh dapek. Bareh. Dek makan. Asal makannyo makan. Kalau nyampang batambah sampai rayo, dang. Corona ko tu baa kiro-kiro, ah. Manga kalau bantuak iko yo, cek, ndak ado bantuan ambo, cek, ah. Ndak sampai rayo, bulan puaso masuak. Masuak se adang ka panti jompo lai, bah. Bulan puaso masuak, ambo mati mah. Bulan puaso. Yo. Ndak masuak se ka panti jompo. Panti jompo dapek sadakah, Pak. Anak-anak, bah. Anak-anak masuak panti asuhan. Adang panti jompo. Kan ado solusi tu. Itu bisa. Iyo, ado solusi tu mah. Ado adang nyo datangi dek anggota-anggota medis atau dari urang kepolisian tentang corona ko? Kepolisian medis alun doh, karano ambo mungkin dek tingga di kampuang, cek. Iyo, baa kok tahu adang baso ndak bisa kalua rumah? Oh, diumumkan banyak ko di, di Facebook, di Facebook, di TV. Di TV. Dah tu di logo-logo kini kan banyak dilapor-lapor. Jadi, dek manjago keamanan lah. Berarti barani adang maambiak keputusan ndak kalua rumah, ya. Ayam, kambiang, anjiang, sagalo macam kayak, bah. Ah, tu lai bakaluan tadi, cek. Lai kaluan tadi. Rumah awak, inyo ndak buliah ka pasa tu. Anjiang adang, kambiang, taranak, ayam, anjiang adang bara ikua? Sia anjiang? Ndak, tadi kan ayam, kambiang. Ah, tu ado adang anjiang. Iyo. Ah, bara ikua? Ndak ado baetong-etong lah. Ndak ado baetong-etong dah. Ndak ado baetong-etong. Dulu banyak mah, ayam, kambiang, itik, anjiang adang. Bunyi terakhir tu ndak lamak. Itu kan biaso se ambo sabuik, ado adang dulu bataranak banyak, baayam, baitik, bakambiang, baanjiang. Itu kan biaso se. Anjiang ndak ado, cek. Ayam yo tu, cuman ayam tu kan nyo terbatas balapeh. Itu kan ndak pandai, diutamokan kan manusia, cek. Manusia, ya. Anak-anak, urang rumah, keluarga lah gitu. Iya. Kalau binatang tu, tu lah ado penyakitnyo masing-masing. Ini penyakit kan penyakit manusia nan dibaco. Iya, jadi kini nan ambo minta ka Lecet tentang bantuan ambo ko, Cet. Tolong diurusan baa caro lah. Iyo, kalau ka ambo lo Adang mintak bantu, ayo iduik awak ndak barabeda doh mah. Buliah kalua rumah lo ndak doh. Lah, Cek kan lai agak mampu. Oh, kalau berbagi tu gini, tapi kalau dakek jo urang medis, kalau jo dokter-dokter, jo kepolisian, lai dak banyak nan dakek, Dang. Ndak. Banyak nan dakek. Yo, ka urang mampu lah gitu, bagi, ya, bagi-bagi ambo, bajalan ambo bareh agak sakaruang. Ai, alun bara bajalan corona ko, Adang lah ndak makan. Lah 3 minggu mah, Cek. Lah 3 minggu? Lah 3 minggu ndak buliah aktif, ndak buliah bakarajo. Di ndak ado nan ka ditanak kini lah tu? Nan ka ditanak ndak ado, nan ka diabuih ndak ado. Yo, gulo bisa kopi tu lah habis tu. Kalau aia. Ambiak lah beko anu ka duo tekong se lah untuak sahari kini se, bisuak diakai lo bisuak. Di Lecet bantu ambo agak duo tekong se bantuan dapek. Oh, tu anak Adang nangih tu? Tu lapa. Dek lapa, eh? Lapa tu malah 3 hari tak makan. Lah 3 hari tak makan, apo lai kau manjalang rayo corona ko, komodo iko. Ambo si, kau awak tu nan ma, nan nomor bara tu? Tu nomor 4, nomor 6 tu mah. Nyo barang? Tujuah. Nah, lagi. Batujuah anak. Tujuah anak, sambilan tangguang jawab ambo. Batujuah anak mangko lo sambilan, batujuah lah dabehan. Batujuah anak, ambo baduo, sambilan. Ya. Sabaleh lo tu mah. Ba sabaleh? Tambah kambiang duo. Kambiang awak lah mangurek, kambiang tangguang jawab awak tu mah. Awak je magiah makan tu, Cek. Oh. Ndak batua, ndak batua tu, padian lo kambiang. Oh, kambiang awak juo mah, Ben. Iyo, tantu iyo bapikia utak dek, dang kambiang awak juo. Bini awak juo, anak iyo juo. Tantu iyo bapikia utak dek. Lampu ko iyo lai ka perai, kalau po ka Iyo, lai pepek bantuan, iyo. Bareh ko nan paralu. Tapi insya Allah bantuan ko sampai kini lai alun tibo lai. Alun tibo lai. Alun lai. Tapi nyo ka tibo jo tu nyo. Tantu jo urus lo dulu. Ah, sia maurus tu, Cek? Kama awak malapor? Ah, tu dari lurah tu mah, Dang. Dari camat beko nyo sampaian ka lurah, beko dari lurah nyo sampaian ka RT, RT manyampaian ka awak. Ah, bara awak dapek, anunyo, diskon, mambayia itu, ah. Sedangkan itu, Dadang, kan urang-urang leasing si kini satahun. Satahun perai? Ndak, satahun perai. Ndak buliah di anuan tu. Satahun perai lamo, eh. Ayo ndak talok tu ka iko, Cek. Iyo, kok lamo-lamo tantu iyo ndak talok. Jadi kini iko tu lah, Dang. Pailah Adang pulang dulu, beko ambo ka rumah. Bilo Adang ndak ado di rumah, beko ambo tibo sinan. Mangecek ka rumah ambo. Tapi mantan bareh. Tunggu ambo ndak ado. Yo ado, Adang, baa lo caro ambo ka mangecek jo urang rumah mah. Oh, gitu. Jadi anak Adang lah anak ambo, adiak Adang lah adiak ambo, bini Adang tu bini Adang. Ndak. Tu bini Adang. Pak! Oi! Kok kiro urang di pasa? Yop, yop, yop. Tu anak mah. Anak tu? Yo, nyo dari pasa. Aduh. Wah, nyo gi urang di pasa. Ah, tunggu, tunggu lo, tunggu lo. Cek, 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 ah. Bagus adik tu lo, Cek. Ndak bataratik, Pak. Ndak bataratik, ndak bataratik baa ko? Pakai kayu, pakai tangan lah. Corona, corona, corona. Ah, corona ini, Pak. Tunggu lu, tunggu lu, tunggu lu. Dadang pai doang lo, tunggu lo. Eh, ko paja ko mau kanai virus corona dari pasak. Corona, corona, virus corona, pai ka sinan. Kanai corona.